lofa ma le lofa muti vale lava lau fio. Pe lava le tua lo fa vai ai le nei atu nuu le li e. Mato fa te tele le tua i lo lofa ma lo wanga le lei. O e te manuia mai te tai o lo tunu o wa lava lana fono usul nei aso le li e. Fa te tele lo pule fa soifua lo lato soifua. O e mai ai le nei aso fou ma le ola fou ma le malosi fou. O mato pene ai i le maota o le tunu le li e fa te tele lava le li. Ye taimi mai tuaso e matangi tonga ina ai le mato folaunga. A o malavana e o mahilo mato tua. E o ngā fo ilu tau e lu ina ai lo mato fatu tua. Malo mato te tonu ato toa i ato o eleli e. Fafti tele te mai te leo tu lafo ina. I mato uma e mesi o tai o lo tunu. O wa lava lo mato bala au wina leli e. Mato te talo leli e mo le mato Fonotaga ne aso fisoso ni mai. Wa fo ni mea le o i helo mato i loa mo le mato silfia. A se me mau ai le toa malie ma le toa file mu e le ngata le Palemene o si o mato tunu. Le li e o le mato te talo. Le lingi mai ma e fisoso ni mai. Ia to ia te tai o lo tunu i lo fina ngalo. Ma lo lava malama. Ni fa pena o na mato lo ngona ina. Lo au ai mai mo lo fisoso ni mai. Ia fo lau pea lau Palemene ala. Ia na fe lafo inga le li. Te mai le ai aso mato malos. Na o lau fio lava. Fe soso ni mai fa tonu mai. O afo ini mea wa e sila mai wa le o tarfe ngai lau sila whangapa ia. Fe soso ni mai ma fa lai au mai. Au mai pea lo toa malie ma lo toa file mui te tai ro tunu. Ia ua lava le fa tino ina o lo mato wala uina le li ie. Ia fa manuia le tapo inga si o mato tunu mai lava. Le ao le malo na i te mam tina mato tua se i o lava. Na ia mato whana witi. Ia mai se foi lau au whaingalong te tofi. I le tunu o lo te talo mo le manuia o le tunu mo le Palemene. I le ngata samo nei o tunu i papo. Mato te talo le lia ia lau wha mawhan whananga. Ia pelo le file mui o lato loto mo wha moe. Ia ma lato tapo ia whaiva o tai o lo tunu mo lau Palemene le li ia. O nei aso i lo tunu ule li ia. Ia lau wanga le leima lau wha manuia le whafo mo le whale lo tunu. I nei aso ma se au le li ie. Mato te talo le li ie ma le loto maulalo. Le ai lava so mato ato toa le ang sala fo i mato. E le tonu fo i mea mato te whaia le li ie. Mato te talo ma le loto maulalo te mai. Wha pare maia. Ma e wha maa ngalo le fonga lau Palemene. E ala lava Yesu Keriso lo mato li i mono mato whaola. Amene. Half time. O te whasisilatu a amtaria ni tau manga le fono ao whai tula fono. O e lava na e fwa ina le vaipuna ma le alia. O e lava na mamate vai tafe te tele. Lo ia te oe le ao, lo ia te oe le pō. O e lava na e saunia le malmalama ma le la. A o mana tua le atua o te atu wale ai. A o mawhau o te loto vai ai. Lo e tā fia o mata ina ia lefia moe o watu o tu wale o te lempa iai ona o tu tala. I le au ngalava le malosi ma le mawalunga o se olo. O se funga lava o le mtia ma le sau se mtia ai le la au. Ana lese noa le lofo le atua.
e le aiso tātou malosi e te atua i pua ngā o sapalinga. Wanga le leile atua le nei tai ao, o ia wha parepare lava i o tātou manatu. U wha mamua e pēr ona lava alofa, aua le o lona to sa. Le ola fau, ma le malosi fau, o ia wha la e ai lo tātou wala wina i le nei aso fau. O te ofo alofa wha ta alofa atua i tūlanga alo ia, i le pa ia o le Palemene. Te vai atu sa e le avea, o le fono usu tu mau lunga le atunu. O maunga lava ma tolo tolo o whaitawina, e pale whea ngai ma le tausinga atu mua ma pule. O wha maa lor soi pua manuia ma le langi mama. O tātou whisangsangia i le ori ori, a waile tu le moe e le moe lava o ia. Le atua o lo whawaya e sa moa ma le nei Palemene. O ia o tātou tofi i le nuku o tangata ola. O te ofo alofa, whata alofa fo i pa ia o tātou maota, a whio mai sui mtanga ruenga wha alaptonga tu maota il malo, e nane le mamalu niso le tunu o tātou au whatasi i le nei tai au, ma lor sei fua mnuia. Whata alofa fo i le sisira wha Fonotaga e mai Samoa, le ngata i Samoa nei, e whapea fo i so se tafa le lau langi, i o tu langa wha lupe lupe ina, wha ma lor fo lau, ma lor sei fua manuia ma le langi mama, tapo i meia ma le manuia. Le ar whaiva o sunga whona fia le tunu nei tai au, e nga stau tau le mau al Fonotalai, e nga sfa moe moe tau pale i mtangi pe au noa ma le mana o lona ngang pa ia. I o tātou wha pale pale ai, ma whe mulu ai le ame tonu, e lala oa ai le liu o tātou waa le nei aso, o tāpua ia le tunu o tātou whaiva. O le manuia hoi le nā mo le tātou wha tamasoali inga. Ia tūtau mua i tai sau le atua nei aso tātou te tapa au i ai pe amo o mia se psosoani. Ia wha manuia le atua i sunga puna uma le atunu wha tō wha mai le langi so o tō whina ngalo. E foe ai a tātou ea. Ua aftongi ai wha soi o tua oi whina ngalo le tātou fo launga wha Palemene le nei vai tau. O iei foe le whai te tenga i a tau, i ni me tā upu ma le ale, le whai tete o nau whai i eise whai unga. O manatu i lava, ina ia alo fia ni tua inga i wha sanga mai, i a tau ma le tau singa o le nufoa. Ai le lei peo na o mai lunga o le Palemene, e a watu ai le whai unga. Lei lava se nganga ia tau e whaalafi se mta upu. Lei fo se isi fono e siri atu i nei. O le Palemene lava te tau no whaia le tari o mta upu. O mai mo sona whina ngalo. Tau no menino le tau il malo le aso nafi. Tato o tala noa mo mua le lafo. Ai whaasol muni ngā ruenga le malo. O no manatu lea. E leo to e siri se isi langona. O leo whina ngalo malia le tau il malo. E tala noa le lafo. O ni saunoanga fo ia nafi wa tu i aira o te inga o te wha maru watu. Le eise nganga wha pena o Fonotalai. Lo manino lava tātou mtawha ioi wha suis fono e so ai mtawha ioi al Palemene. Ia, e reo se mtaupu i mo mia i stato whirafrafo inga a ia manino le wha Fonotaga e mai al Palemene ma le atuno. So hoi o le tātou waso na nafi. Toru, lafo al suis fono al Palemene mo le tumalo palota o nganga i whamaunga numero 3. O te tāpala u whionga suis fono mo nganga i whamaunga numero 3. Aftai lau whionga i le Fonotalai mo lo ua wanoa. O lea ua maea o na e tatala le langi. Ma tātou whanono manu mo tātou valvarusia. E whina ngalo alofa o le atua.
e fio mai lona mana e taiala mo tātou le so. Le foi ua mai ona e whaapae, le pa ia ma le mamalu o Samoa i ona tūlanga whaalupeina. Le mamalu o le nei Palemene ma le Fonousu, ai mai se le tāpua inga Samoa lo tāpua i ma pō mai le whala. Ma ula le ula le nei tai au na manatu lea. Pala le to si i se matala langa o le wa e mai ona fofola. Sa fia finga o le tai au. Rova pelte te le tu ngai le aso lava nafi va pea e le lei ona tangfia mua le lafo nai lo le whaawau ngā ruenga al Palemene ai o lo wha malu mai le lafo lava le nei o lea o le a whaawau ai le nem ta upu tu sai mai a ingo tu lafo tu mau mai pe foi on tolo po mai el tato fono le aso nafi o lo manino ai a ingo le whaavae i lo na ta upu tosu tolu pui lua, pui pi, ma o loo muni ta ia. E le lafo ina ua whaalia manino mai ei upu, le whaatuatuaina o le kapeneta. Taru ai o le aunga o saunoanga nafi, ua whaatawina fo i le lafo ina ia tala noina, o se tasi o mta upu o tala whea ngai, e tusa o le whaavae ma tu la fono tu mau. Patatia le lafo, lauloa fono. Right. Ia, ture mai lau whenga, tu mai tai pāne. Whafstai tele mo le forsanga manino le nei tai au whangasoronga le tātou ngā ruenga. O le mata upu o le lafo ua tūlai mai ai le sui o ngā ngai whamonga numeri tolu, lau whionga le whongwhitalai. E fia malamalama i le whangasoronga o le a tātou wā ngā i atu iai. O le tūlanga mua, sa iai le whaitau i lau saunoanga nafi. E mai mta upuri nei i le mauta e whai atu ai se whai unga. Mo ala o mea process lau whionga i le whangwhitalai. E whaafsiri atu. Ona, o le vai aso le lai le aso lus fuli mau Februari. Na whai ai le whai unga le fono le nei. I le mata upu lava le tasi o le whaatuatuaina, o le kapeneta. O le whai unga o le nā mata upu. Le whu
maota nei. Ua latou faatuatuaina le palemia ma le kapeleta. O le faafesili lenā i lau fioga i le fonotalai i le ala o mea ona o se mataupu ua uma ona iloiloina i le palemene ma i lē mamau atu foʻi. Faasolosolo atu le mataupu se manua maua lou avanoa lau fioga i le fonotalai. Afai o le aiai se finagalo o le mauta e talia le toe au mai o le lafo i ona tatou faasolo loa lea i le tino o le lafo e pei ona tulai mai ino o le lafo e pei ona tulai mai ai le fioga i le sui o gagai famauga mai o te fia malamalama ai lau fioga i le fogofitalai ia tatou ulufale mai i le mauta lenei tae o tusi a le taʻitaʻi o le ituagai ia ma le tusi a le fioga i le sui o gagai famauga numere tolu o loo faapea mai ai o loo fai se fetusiaʻiga e uiga i le faaupuga o le lafo ina ia tau mafai ai e tuufatasi a faapea ua lagolago atu e le ituagai le lafo ua faatū mai i ona tuufatasi lea ia lau fioga le fogofitalai o le tusi lea a le taʻitaʻi o le ituagai ia malie ia seʻi faitau atu faapeletania. With that in mind, we have considered the fast motion and have attached amendments to strengthen the said motion and as a condition for our support of the fast motion. Tusi lea taʻitaʻi o le ituagai. O le whaelinga tusi ana nafi, e le fionga i le sui o ngagai famauga, o lo whapea mai le parakalafa tolu. I have considered the amendment as proposed by HRPP and have decided to accept their proposed amendments to my motion of no confidence, subject to some further minor changes to those amendments. Ina ia manino le mauta i le tino le lafo lea ua toe au mai faamolemole lau fionga i le fogofitalai pe iai se faamalamalamaga i le taunuuga o fetusiaʻiga ia ma le atagia ai i le lafo ua faataatia aloaʻia i totonu le mauta au tatou mataupu muamua i le alo mea e fesili atu ai i lau fionga pe le alaga tatau ona mai pea le fesili pe tatau ona toe au mai le mataupu lea pe leai ona ua mae ana fai e le tatou faaiʻuga i le vaiaso mavae ma loo faalola lava malo faafetai saunoa i lau fioga le taʻitaʻi o le malo o lea foʻi ua maua le finagalo o lau fioga i le palemia e tusa o le tatou mataupu ma e o le agaga lea na folosia atu o le fogofitalai ma le tulaga o le nei mataupu i le taliaina o le lafo a le sui o gagai famauga numero tolu ia atonu lea ua uma ona ua faamanino atu i lau folosaga ia mafuaaga ma tulaga uma e pe ona iai ae talu ai ia o lo tulaʻi mai lava le taʻitaʻi o le malo e finauina pea le tatau ona teena loo taliaina o le lafo i le sui sofono mo gagai famauga numero tolu ia e lē augatā foʻi lona foa ele o le teena o le fesili i lau fioga ia lau mea pe le tatau ua le tasauno mai fai e le mauta faaiʻuga o lea la e fesili atu i lau fioga pe le talafeagai lea mai muamua o le fesili i le mauta pe tatau ona toe au mai le lafo lea pe leai o le uiga lana o le matau ma le faaloa o lea ua sauni atu e vatu le fesili ae o ai teuteuga ia ma faamatalaga ia ua tuuina atu ina ia faamanino e pea le tulaga o iai le lau fioga le fogofitalai pe pia maua sia manoa ia tula mai le mesao leoleo ataite lea lau fioga e le tulaga lea laga le fioga le taʻitaʻi a le tamaitaʻi palemia le fia faia fesiliga toa i lau fioga ia i lau fai tau tatou
tulafono tumau i mo saunoanga hoi lea i tono mau tai se mtau o lo iei le vaenga balsu tolu a iei se mtau po umana fai iei se fai unga ale mauta le mawhai ona toe tango fia se amatau ai longa toe malilia le mauta patatia se tulanga na toe asian ne umana fai sang fai pe saola fai tau tulanga le lofio le la papi atul fina lo le fio ngal tai Palemene i la fai tau iai fitu aso talu ai sa fai el palo tanya o le mea tas a le ese tangata ia au mai e taulan to tal non mauta pe fatati ese nan fai ungan fai baso nen teni ai to amenta polito man fa lo tele lo fio ia o te loa i tu unga e pensau no lau whionga minsta o le lava ua uman whai lo atu no fua ia mafu angfo nā le tari aile tu e tuna mai le lafo o na iei mafu anga pe ono whai loa mu atu ia au te tonua e pere au ngā leo tau noa le tamai tai Palemene e le ia le vatu pere siri Palemene pe ta lia e le Palemene le tūlanga lea o lo ta lia ina o le lafo leo to e mai o le winga ngama tulanga o le ngalo le vai tai Palemene ia se tulai mai lo whionga te te tu ngai ko tu le whionga ele Fonotaga ia le to ngai le wa pa io sa mo le wa mo na fa pa iai wa i luma fo le tua le tato talo fa stai on ta upule o te fia tula i tua e lo shonga le Fonotaga fa sinu tolua ele mato lafo to e teu uma voi on la tu latu ele mato lafo to e teu malie lau whionga te tere tu ngai a taua le vanga lea tono e se taimi o na tato o atu le tulanga lea taua le vanga lea ona o le wa whaitau le tali ua au mai ele pe un sauno iai le whionga ele mai tai Palemene iai teuteunga tamai teuteunga ala na winga la ala teuteunga le wa mai e wi ina fa pea o tamai teuteunga ala mai to faitau o magwa ke le me yo wa fiai le la u te fa pea kwai e matu te le talia teuteunga ia na mai mai e tau foi la wa tau di mai na la wa fionga ia le matu tu se fa i lo atu e te tau ala te fa solo muri mai tua ia le matu teu o lo leo nga tasi le matu fa moi e fa malulu atu e le vai nga to tele o le teu ngole na mai le po o le val po e le tal fengai mal matu foi vai e le nga tasi mal matu tau fina batu lo no winga e matu tele la molonga ia le lafo le ua fatu mai la uli ma la tomana ia o me tonu ale lau whionga te tuanga le sa tau sosoni atu no fua o no le tātou te la asia le vanga tonu ai o teuteunga o le foi wa o mai nei le talia ina e le lafo i tu o le swinga le no tō tāpena ina mai o le alana le na whaitu e le tala mo te whai mo atu siri pe talia al Palemene le fa moe pe na ye la so nei pele ai ia on tatu o trole ano liu o le lafo lea ia mani teuteunga pe tu lang tonu na le sa tau pe tu no fo lau whionga te tu lai mai le suio vanga mo mo ton so sonia tu la van tau pu le wa manino le sa no nga tai o malo tau fa pula ile nganga o le talia o le mato lafo e te tau na mai le mota le o fa longo le maltoa
siringia fo ia lo mea ma le proceso le na tapena e lau fionga le fonga talai o le process ma tau te lea ia ina lau fionga le fonga talai na ina le pule atoa whatontonu fula wai e ato manatu i le lafo na mai e le itua ngai e le ifaia se process whapea na saua le lafo au mai lo tutonu e le ifesiringia fo le mota na mai lau whatananga whafonga fetalai na lai ona talia le lafo mtala noa e le iai fo so mato wanganga e toi whala be labe na tu tala loa lava pe a fe taui ma tu lava o le la laua fionga e sila mai o le lava na whaatanga le lafo le itu o le mota ma whaalu e au normal to e fsiringi o le mota o lau pule faitalia ma lau pule tōtasi na whaabai e me lea o le la laua fionga le fonga fitala i o te tu atu malo fie pea i o te ftafu o te tu atu ma lau nganga whaalo alo nai na ai whapea a alu alu lava ai le ma whai ia nai nare tō wha mai le fisiri mai le fisiri ni mauta pe whatau nu ai wha umatu pela utala i me lea na sau noa iai Point of order. lau fionga te itai o le itua ngai ona po na tātou whetu na i ai lava i tūlanga o teu teunga ia na tau sau noa mai ai o tātou teu teunga uma ma tātou whatoa whala inga tā pena e lo ia Lau pionga le fonga fitarai. e leo se mea e tau mawhai o na O le mea whiwhasa. whetu na i se te Malia lau whionga le siunga ngai momu lon tolu se tuat pela no le tai palmi fa o mai lo sa no ia tu mai lo O te tula e tu mat whaalo alo. I le tūle sao no mai e sui o ngangai fumaunga tōru. I le whapea. O le awa no tutusa e mai e lafu. E na whai le lafu. A le sui o le pā. O te tai o le tuangai. Tau fo in tu le awa noa. E mai e le lafu. A le fionga le sui le sao noa. Tasi lona lau fionga le fongfitarai. E ese ai. O le lafu le o mai nei. A ua uma o na whai le whai unga. A le Palemene. That's the difference. E le whapea whaitana noa. Le ai ua au mai. Le fto ato al vai aso. Aso lua al vai aso la. Na whai ai le whai unga. Tutua i lunga. Le au mumuia. Whamai a whatuatua ina au ma le papireta. O le esenga na o le whau whale mai o le lafo muamua ma le lafo lona rua lea ma li ia le sui mamalu ai pa mau se pa tu tala no fo ma mai ia o le mele vale fina ngalo ela o fionga te tai o malo o le winga le o tria ina o le lafo po o le whatanga ina mai el fong fitalai o le isu le lewa mai le winga na o le tau fu atu no fo ia tātou a ngai momo le mele ia ana to tātou o ai le suinga le pe on tu lai mai te le tu ngai malau fionga le suinga ngai mongo mo tolu e manatu lava te abatu mo mua le fisili le la ngole o tu lai mai le te o malo le winga le talia ina le fongtalai o le toi o mai ngol lafo o le asfina ngalo le Palemene ia on tātou o toile le tu lango tātou lafo o te tono le tulanga na e whaingo fie po tātou ngā ruenga. Ia o tātou whanga solo e loa lea. Ia wale ngā whalo alo. Ia te tulai mai ngā whamau. Ina ia manino lava le wha moe moe langa le sa tu lai mai le teitai o le itua ngai. E winga le lato lafo langa le la tātou tara no le talia ma le talia o le lafo. Na whai le wha i unga ana po. I le toe whape mai o le itua ngai. Wa iai la tō teu ngai. Le te lia me sa mato tusi iai. O le mato tala na whai. Whaai loa i le whafonga wheta lai lo tō whina ngala. O le al me tō te whaai loa iai. O mato wawai. E le ia se nga o le mato manatua. Tu mato whina ngala. E au ngā tasi. Na mato whapelea. O mato talia le mele usau no mai. Iai tai o le itua ngai. Whai o lea. O le al whaupunga lo ia ma le whesuia inga o whaupunga. A tasi al unga. O le whatuatua ina le malo. O le mea nau manao. A ele ia mai le whesili. Ina ia sila fia le itua ngai. O le ua matou talia le tūlanga lea. Il mea sa sau no mai mo mua. Alau fianga le fonga. Ia tulai mai le tai le tua ngai.
le saunanga le sui utali le ai mkua ke le senga o teunga na mai atonu ele si le fia utona o mumu a o le mele na o mai e mkua ke le ale senga mal matula o le fapupunga la matu teunga la fionga o le o matu fayatu tato fo i le tau lafo mumu le teunga mumu Patatia mai pe fa pe lo to fina ngalo le to te le ta lia te tengo na mato o vatua e ala te tengo na to mai yan ta to wa fa ta sila e on fa si silanga na mal fa lolo fo ia wa fese ta il tato mota ona o le lafo ia ma te unga ma ia ina ia tala fe ngai fo i male ta penanga fo el kapineta ia o se tulanga i tau lava o na tātou baba ina ia manino, ia tulanga wa o nei teunga, ia manisi fesue inga mulimuli ane, ia ele o si fia fo i el kapineta la tō mo la tō hui tāpenanga. Ai, wa i ele manatu o na fua, o le a tātia le tātou fono la tātou malolo sina lua tula, se i tāpena tātou mei e whale tonu, i ona wate fo i leo fasiri, e pe o le melan whatula i mai ele, Palemene. Lau fianga le Fonotaga. Ia tule mai. Whaftai lau fianga le Fonotaga mo li awanoa. O tulai atu ma le whaaloa le tele. E saia le pina ngalo le lafo le fianga le like pule mana whamonga ni maritolo. Ina ua manino lava le folsanga le fianga le suia e winga le lafo. O nona winga la, o le teunga le ana watu e mātou e tu sai mo le pina ngalo. Tau kai whātati mai, a kako wō le lafo lewa, whāta oto mai, e reita pipi, ia peo le nganga tonu nā whina ngalo le whionga le, e le sui nganga i whamonga no maritolo. Ia, ma whālo lau. O le sauno mai le taitai le tua ngai e leo talia, peo le mafu angal na o le, e tau watu i piesa tala no fua ina ia, e le ngata ina ia mahana malama uma le maota. Ia, ina ia whawhaingo fie po le tātou ngā ruenga. Te tulai mai lo fianga fong telai malia lo fianga te tonga te tulai mai le fa ku se mangaku e nei lo le fa mi ata ka ko malolo i kal ngoi fa mangingo i mei e kua tulai mai lo fianga minsta ngalwang trai malo le fa toto ole le ala tonu ale an o tuai lo fianga ma le lafo le malo e fai ye lo fai unga sai mtu la fon tu pau a le o tātou e vesi nei, ono wa e toi lafo mai Palemene, a na whai lava lau whai unga i le lafo le ana o o tuai lau whiong. Manu tātou te le vesi, ai mānei a lau whina ngano, kako malo lo se lua i kūla. Ia, o i manatu ka pena anu fua, e le leia le tātou, wanga e tātou ngā ruenga. Ia, o manino i tu umai a pe on whaari e tōna maota, ia na tātou toi te liu mai lea, se isi lua i tū la, ia, o i se isi swing o tātou ngā ruenga. O le apatati ese ngā ruenga le whanawao mo le lua i tū la. O unu ule nei na puaina mai le la Foina mai le tua le tama Soko ele te le vasa pea o fai malaka La o Samoa e pele i lo uanganga Lo unu ukua ina mai le la Foa ina mai le atua le tama Aso uma o te pese ai Ma vipipi Nona lafu le mua mai tafe laiti Lama le
tina to atuli I le la tola au aina o le ainga ai o le tamama si ono pena tauni le whaanga taile sua sua mai o le tai o unu upua ina mai le la oa ina mai le atua le tama aso uma o te pese ai mamiki lona lafu le mua mai tawhilaiti talo si awa ni o mai ni pua ua ngā le whakai lona aia o le sasu o le la ana maunga luenga ua talai o futau e ai se whaafiti o